No, bueno, un gato así son, territoriales. Sí, y ellos metiches. No, además le puso su marca. La marca de la harina. La marca del zorrillo. ¿Del mapache? No, ya. Mejor vamos a ver el siguiente video. Mi pata, aquí. A ver. ¡Ah, se enchiló! ¿Sí? ¿Sí se enojó? No, no se enojó, se enchiló porque comió unas cosas que traen picante. Ah, sí, luego tú haces picante la comida. ¿Por qué?